Það svolítið óvenjulegt að koma upp í Menntaskólann á Akureyri núna. Já, hér enginn á miðjum degi á mánudegi. Ég ætla að tala við hana Kolbrúnu Ýr Bjarnadóttur. Hún kennari í íslensku og náttúrulæsi. Við ætlum aðeins að fjalla það svona hvernig að vera kennari í menntaskóla í dag. Allt of margir möguleikar. Hvernig að vera menntaskólakennari í dag? Það svolítið skrítið. Við hittumst auðvitað á fundum á Zoom eða á Teams kennarar og svo hittum við nemendur í kennslustundum. En skólasamfélagið svona frekar, sérstakt. Það ekkert að gerast þannig lagað. Það engin samskipti svona maður og mann augliti til auglitis eiginlega. Það náttúrulega til dæmis eins og krakkar sem eru í leikskóla og í grunnskóla, þeir með mæta og hitta og svona og það í rauninni litið á það sem svo að menntaskólakrakkar séu orðnir það stalpaðir, fullorðnir að þau geti höndlað þetta. Ertu sammála því? Nei, eiginlega ekki. Það þurfa náttúrulega allir samskipti og þetta í rauninni hópur fólks í samfélaginu sem ég finn hvað mest til með þessa mundir af því að maður mannar bara sjálfur á þessum tíma hvað þú ert að gera. Þú ert endalaust með vinuðinum og auðvitað eiga þau flest vonandi bara ágætar fjölskyldur. En þú ert samt minna með fjölskyldun á þessum árum og ert meira að finna sjálfa þig og finna svona mögulega félaga sem þú munt þekkja út lífið. Og það svolítið erfitt að mynda þann vinskap í gegnum tölvu. Eða rækta vinskapin líka ef hann orðinn. Hvernig finnst þér nemendur þínu svona vera að halda þetta út? Sko, þau kvarta yfirleitt ekki. Og mér finnst þau mjög dugleg. Bæði ég að kenna bara í 1. og 3. bekk. Mér finnst þau bara eiginlega mögnuð. En ég samt svona veit alveg að það komin smá svona Zoom-þreyta í mannskapinn. Og maður hugsar einmitt ef þetta verður mikið lengur hvað þetta getur orðið krefjandi fyrir þau. En þau svona almennt. Við vorum náttúrulega alveg heppin, við gátum verið með 1. bekk svolítið mikið í byrjun. En 3. bekkur náttúrulega þurfti að vera í fjarnámi á síðustu önn og svolítið miklu fjarnámi núna því þau eru svo miklu valáfengum. Þar sem þau fá ekki að blandast og þar af leiðandi það allt búið að vera í fjarnámi alla önnina. Og já, þetta svolítið. Nú náttúrulega ekki langt síðan heldur að þetta nám var stytt niður í 3 ár sem var nú alveg risa stökk út af fyrir sig og svo í rauninni þetta ofan í það. Er það eitthvað að flækja málið? Of mikið að gera? Já, sko, það mögulega alveg að flækja málið og líka kannski leiðilegt að hugsa til þess að því að margir voru ósáttir við að styttingin yrði almennt og hvað þá ef að svona stór hluti af námiðinu í fjarnámi í þokkabót. Af því ég veit alveg til fjarnámsskólar eða skólar sem mikið með fjarnám en þessi krakkar að velja eitthvað allt annað en það. Hvernig hagar þú þinni kennslu? Hvernig kennir þú nemendum þínum núna? Sko, það svolítið misjafnt. Þau vinna alveg eitthvað sjálfstætt til þess að minnka skjátímann. En þau mæta líka í Zoom-kennslustundir, yfirleitt faraðu þá, eða mjög oft faraðu í svona hópherbyggi og eru kannski að leita lausna saman þar og kynna niðurstöður svo fyrir hópinn í heild. Ég hef bara heyrt svona ég hef heyrt umræðu svona utan skólans hvort það sé gáfulegt, hvort það sé ekki einfaldara að allir fá bara að vinna sitt. En við erum samt að horfa á þá meiri einangrun nemenda ef það væri þannig. Ef við höldum þessum hópverkunum inni þá eru þau allavega í samskiptum þótt þau séu rafræn. Félagslífið eins og gefur að skilja nánast ekki neitt. En menntaskólaárin eiga ekki bara að snúast bækur og blýanta eins og við vitum flest. Ég hef einmitt rætt þetta líka við nemendur sem í stjórn skólafélagsins og þau eru svona að glíma við þetta að reyna að halda út einhverju félagslífi sem náttúrulega mjög erfitt. Emma hefur svona ákveðna siði og venjur og hefðir sem mjög erfitt að halda gangandi í svona árferði. Þannig að ég held að þetta sé svona svolítið mikill skellur fyrir bæði nýnema og bara alla hina, líka þá sem að útskrifuðust í sumar. Og fengu ekki að upplifa suma hluti sem allir menntskælingar hafa fengið að gera. Það áskorun fyrir bæði nemendur og kennara að aðlaga sig að breyttum aðstæðum. Ætli það stefni í eitthvert brottfall vegna þessa? Þannig að ég vona ekki,
Ég veit samt alveg að til dæmis stoðteymi sem eru námsráðgjafar og sálfræðingur skólans hafa alveg talað með það svolítið erfiðara að ná til nemenda. Það er auðvitað ekki hægt að fara bara inn í bekkinn og leita að viðkomandi eða neitt svoleiðis. Þannig að þau eru mikið í að hringja í nemendur sem að virðast vera kannski pínu í erfiðleikum. Þannig að ég er að vona ekki. Mér finnst allir alveg frekar duglegir og það eru ekki nemendur hjá mér sem er að sleppa eða skila verkefnum. Þannig eins og staðan er núna og lítur þetta mjög vel út, en auðvitað er alltaf eitthvað brottfall. Ég er bara að vona að það verði ekkert meira út af þessu.